Sihna let zawh loh, hansuangpi dal zawh loh, Pasian a kici tampite a siangin thokik kei mah taleh, i biak Jesu i Pasian, a thokik Jesu i Pasian in a masan minthanna ngah ta hen. Thawhkik pawi zangang kikhawm mi khempeuh Topan thupha pia ta hen. Tunin thawhkik pawi a la Pa Thangte innkuan tungah zong nakpi takin i lungdam hi. Topan na innkuan sung uah Pasian gam le a dikna na zon masakna tungtawn un a piak thuah ding thupha khempeuh pia thuah ta hen. A sim khempeuh zong Topan a piak thuah ding thupha khempeuh pia ta hen. Pawi la inntekte i thugen lasak ding a kidek mahmah uh hoih bek lian ei. Inntekte etteh ni ei. Khat veivei thawhkik pawi kila inah, Pentecost pawi kila inah, Christmas i cih khawng, tua pen ei innkuan pawi hi lo ahi ve. Tua pawi en a la hi inah, khat veivei pawlpi in a suahtak dinga pawi a kila pen pawlkhat khatte in amau innkuan a hun beisak ahih cianga pawlpi a ding dongtang mahmah hi ve. Hong la kei zaw leh i cih bang om thei ve. Revival khawng khak gawp om thei ve. Tua ahih maninah inntekte pen etteh tak mahmah inah hong kidek uh hoih bek lian hi cih tua lungdam a ko hi hang ei. Pawlkhatte in a vek uh a tate dingsak, innlakte dingsak ahih cianga suahtakna kham mang inah lengna khempeuhte lungdamna bei thei ahi ve. Tua hinah amau le amau kipahtawi lo inah tuni thawhkik pawi ni in Jesu pahtawi inah Jesu phatin mipite a thokik Jesu suakta taka i phat theihna dinginah hih banginah kihong taka pawi a la inntekte a za khempeuh le a mu khempeuhte a dinginah khualamate hitaleh a koimah tek a ding pawi late in etteh pah ni cih tua i ciapteh ding gen pah ing. I hun khempeuh kicing taka zat ciat ahih maninah ken zong thu masa tua zah ci ni inah Topan lem a sak le tuni tak revival biakpiakna om lai dinga tua khitteh hih biakinn tawh kisai kei a pawlpi tawh kisai inah a man hing. Sia Mang Pung lut leuleu ding hi. Tuate Sia Thuan Thuan lut dinga a nunungah Sia Mang Pung lut ding hi. Tua hinah kikhawl kei ni inah kikhel ni cinah ko thum committee kaih manunah tua ahih maninah mailamah kong kikhop le zong kei a sim hi dingin ka lawmte hun hong hi ding hi. Tua hinah kong kikhop le zong kei hun hi nawn lo ahih maninah ana cih bang kul lo maw? Tua hinah amau hun pen amau mah full in tua bangin pia ding hiang cih kitheisak hang. Pasian kammal masak pah ni inah inntekte thubulphuh pen denga a kisuang sim nin mang ni inah Johan a lian 2 a neu 19. Lungdamna Johan a lian 2:19 pan 22. Jesu in zong hih biakna innpi na phelgawp uh leh ni thum sungin ka lamkik ding hi, a ci hi. Judah mite in hih biakna innpi kum 46 tawntung kilam hi. Ni thum bekin lam ding na hi hiam, a ci uh hi. Ahi hangin tua bang a genna in ama pumpi biakna inn a cihnopna inn a gen ahi hi. Tua ahih ciangin sihna pan a thawhkik ciangin hih thute a nungzuite in phawk kik uh a, Lai Siangtho le Jesu thu a um uh hi. Peter zuh masa a lian 3 a neu 21. Peter zuh masa a lian 3 a neu 21. Tu-in baptaihna ahi tua tui in lim bangin Jesu Khrist i thawhkikna hangin note hong gum hi. Jesu Khrist i thawhkikna hangin note hong gum hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hun gen to pah ni. Jesu thawhkikna panin Pentecost kikal, tua thu a hun tomno in zawh sawm ding hang a, tuni a kikhawmte hi ta leh online pan a ngai khempeuhte a dingin ah thu taktak tuni-in gen sawm hi ing. Jesu leitungah a vak lai-in bang thu gen hiam cih leh, hih biakinn na suksiat uh leh ni thum sungin ka lamkik zo ding hi, cih kammal hong zang hi. A zat tak ciangin Judah Israel mite pen na kheh khia lo mahmah hi. Kum 46 sung tawntung a kilam biakinn nang maw ni thum sungah na zawh ding, ci hi. Tua biakinn pen BC kum 20 pana a pat AD 26 kumah a kizo biakinn hi na. Tua biakinn kum 46 tawntung a kilam biakinn nang maw ni thum sunga kiphel le na zawh ding, ci hi. Jesu in tua Jerusalem biakinn a genna hi lo-in ah, ama pumpi a genna ahihna pen a nuai-ah hilhcian hi. Galte khut sungah mawhneite tangin kipia ding a, tua khit tak ciang ni thum khit tak ciangin ka thokik ding ci a genna hi. Tua ahih manin ka Pa in hong phong ding ci lo hi. A dang in hong phong ding ci lo, ka lamkik ding ci ahih manin, tuni sihna let zawh loh a thokik Jesu pen vangliatna tawh a thokik i Pasian hi. Tua Jesu khutbetna pian a ngei mahmah tawh thawhkik pawi khat vei dawn dih deh guai. Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Jesu a sih laitakin a sihna pen a galte khempeuh lungdam hi. Ahi zongin hong kivui-in hong thawhkik takteh Jesu nungzui le a umte lungdam a, Jesu a um lote tua ni-in nakpitakin heh uh hi. Jesu sihna pan thokik lo hi. A nungzuite in ah zingsang in ah a luang la simin mundang a sel hi ci-in ah hancingte golhguk pia-in tua bangin ah taya haw ci ni-in ah tangko in leitung zelsak hi. Tua ahih manin Sadusi-te in thawhkikna um peuhmah lo a, ka thugen ding a dawn hong gen to ning in. Pentecost ni khit tak ciangin nungzui sawltakte thugen lian penpen in Jesu i thawhkikna thu hi. Tua le a min i vangliatna nasep theihna hih thu na gen lo mahmah ahih manin, lawkite ahi lo, milim biate ahi lo, Israel-te, tua Judah-te in nakpitakin heh uh hi. Sihna thugen tawh kuamah heh lo hi. Thawhkikna le a min thu khauhtakin veitakin a kigente a zate heh in, a gen mite man uh a, hih thu gen nawn lo ding thu kong pia uh hi ci a kham hang, note thu sang Pasian thu ka mang zaw ding uh hi. Ka theihsa uh thu le ka zaksa uh thu gen loin ka om thei kei uh hi, a cih thu pen Jesu thawhkikna le a min vangliatna thu hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua mah i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh thawhkikna in hong gum hi, ci a ve. Thawhkikna in hong gum hi. Khat veivei en a sihna in hong gupna bek ciang um in ah, a thawhkikna gupna khong ki-um ban lo thei. Bangzah tan singlamteh tawh i mawhna tang Jesu si mah taleh, kivui mah taleh, thokik kei leh, thu-um mi khempeuh pen sihna Sihna kivuina ciang bekah i nuntakna hun bei dinga, thawhkikna vantung gam cih om thei lo ding hi. Tua man Jesu a thawhkik manin amah umte zong amah a thawh bangin thokikin tawntung nuntakna a ngah ding i hi. Halleluiah. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Korin masa a lian 15, a neu 14 le 17 a thu kibangin Jesu a sih hangin thokik lo hileh i thugen a mawkna hi a, i upna zong a mawkna hi ci. Tua ahih man the full gospel i cih, lungdamna thubucing i cih pen Jesu sihna ciang bek hi lo hi. Jesu kivuina ciang bek zong hi lo hi. Jesu sihna, Jesu kivuina, Jesu thawhkikna tua pen lungdamna thubucing hi. Lungdamna thubucing um a, tua lungdamna thubucing tangko a, tua lungdamna thubucing teci pang a, tua lungdamna thubucing a um ngiat dingin Topa tate thupha hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Thawhkik ni pen i aw khawng ngeihsak mahmah ding. Cidam mel mahmah ding. Thawhkik mel mahmah ding. Lungdam mahmah ding. Lusuk ni hi lo. Jesu a lususa in tho lo. Tuni pen suahtak ni. Tuni pen lungdam ni. Tuni pen gualzawh ni. Tuni pen maitai ni. Tuni pen thupha ngah ni. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian gam le ama dikna zong masa himhim lecin maw, na nget lohsa in na zu en ngah dih lel. Na nget lohsa in na zu en ngah, na maban kizom dih lel. Na nget lohsa in nasep mu dih lel. Thupha ngah dih lel. Tuni in sanggam u le naute, a kisam pelpel Pasian gam le ama dikna masak ding hi hang. Halleluiah. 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 Hai le tuni in ni 40 sung thu Jesu si-in kivuiin a thawhkik bekin nungzuite gospel pai-in ah mite tungah lungdamna thu genin tuiphum pah hiau lo hi. Singlamteh thu, lungdamna thu pen Jesu thawhkik pan ni 50 khitteh Jerusalem pan kipan pan hi. Tua kikal thu manlang takin gen ning ei, limtak na ngai vo. Liah luah ngen uh ce. Malaysia om le a kihi liah luah dan di voi khawng. Hih khawng gol bel thu khat lai-in ka khe ngawng khawng gol peuhmah i lamdang peuhmah. Ka mawza teng kak mang i cianga, ka form pen khe ngawng lam pan a hoih lo hong kipat tuak ahi ve. Lamdang em. I an nek man hun khat om lai cianga gen to pah ni. Jesu si kivui thokik, nungzuite tungah lungdamna thu, singlamteh thu vaikhak, a gen dan ding, a sep dan ding. Mate lian 24, 28, a neu 19. Leitung khempeuh vak kawikawi le mi khempeuh tungah lungdamna thu hilh un. Mi khempeuh nungzui suaksak un hi zaw hi tua. Marku lian 16, a neu 15, leitung khempeuh vak kawikawi le mi khempeuh kiang lungdamna thu hilh un. Singlamteh mah in mi khempeuh huam lo, Israelte bek huam. Singlamteh ah Jesu si a kivui a thawhkik khit takteh leitung khempeuh ah mi khempeuh tungah Topa minthanna ngah ta hen. I gensa mah bangin minam kideidanna bei, pasal numei kideidanna bei, singlamteh pan Topa khat, upna khat, tuiphumna khat bek a zangkhawm i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Mate 28:19. Leitung khempeuh vak kawikawi a mi khempeuh tungah, mi khempeuh tungah lungdamna thu hilh unla, nungzui suaksak un. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Zanin gen khin, na theh un ci lo, na tak un ci lo. Puansan nuai na lut un zong ci lo. A phumin na phum un. Pa, Ta, Kha tawh na phum un ci lo. Tua bang valson om lo. Bang Lai Siangtho, bang Lai Siangtho sim vo. Bang kam, bang kam tawh sim vo. Pa, Ta, Kha tawh na phum un cihna om lo. Hoihtak ciamteh. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Pa, Ta, Kha cih leh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min cih kibang lo hi. Min kal cihna hi ve. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim min ah cuan ci a ve, a min ah ci a ve. Tua hi ciah a min ah ci, a vaikhakna khatna. Nihna, Marku 16:15 pan 18 ah, leitung khempeuh vak kawikawi la, lungdamna thu hilh un mi khempeuh. Lungdamna thu a umte tuiphum un, gupna ngah ding hi. A um lote in mawhna thutanna thuak ding hi. Thu-um mite tua na lamdang piang ding, keima min tawh dawite hong lawhkik a, kamdangpa gulte man sihna gu dawnkimna thuak lo ding, dam lote tua khut ngan thu ngen damna ngah ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Thumna, Luka ciaptehna. Luka 24:47 ah, keima min tawh ci, Jesu min tawh Jerusalem panin mawh a kisik kikte kimaisakna kipan ding hi. Johan a lian 20, a neu 22. Mu ta, Kha Siangtho na sang ta un. Vaikhakna i pan ei. Lungdamna thu gen dan ding, a umte tuiphum ding, Kha Siangtho sang ding, vaikhak hi pan, tua pen ni 40 sung. A vaikhakna A-na zo ta, B-na. Tua vaikhakna pen, nasepna pen koi pan kipan ding hiam cih leh Zogam pan hi lo. America pan hi lo. India pan hi lo. Jerusalem pan kipan un, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jerusalem cih pen a kha min Zion hi a, tua ahih manin la hi ta leh thu ahih leh Zion cih pen thang mahmah hi ve. Bang hang? Jesu in lungdamna thu, gupkhiatna thu, mawhmaina thu pen Jerusalem pan kipan un ci ahih manin tua pen a kha min Zion hi a. Luka lian 24, a neu 47 ah Jerusalem pan kipan un. Sawltak a lian 1, a neu 4, ngak un, sorry, a neu 7 zaw hi. Sawltak a lian 1, a neu 8 hi zaw hi, 7, 8, 8 ah Jerusalem khua pan kipan Judah, Jerusalem khua pan kipan Judah gam, Samaria gam, leimong dongin ci, Jerusalem pan kipan un. Nihna pen lungdamna thu, gupkhiatna thu pen Jerusalem pan kipan un. Thumna vaikhakna om lai a, tua thumna vaikhakna bang hiam cih leh Luka 24:49, Pa thuciamna kong pia ding hi. Tua Kha Siangtho vangliatna hong tun mateng ngak un, kipan pah kei un. Sawltak a lian 1, a neu 4, hih khuapi paisan kei un. Pa thuciamna hi Kha Siangtho ngak un. Vaikhakna thu thum. Khatna zo, nihna Jerusalem pan kipan un ci, thumna ngak un. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hanga ngak ding? Johan a lian 16, a neu 12 pan 13. Thu gen ding tampi om hangin na sang zo kei ding uh hi. Ahi hangin Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak a vekpi-in note hong hilh ding hi. Amau ut bang hong gen ding ahi kei hi ci. Peter zu le sawltakte a ut bang Pentecost in a gen ding hi kei hi ci Jesu in genkhol. Tua a zaksa thute uh Kha Siangtho a hilh a man hong gen ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Thuman lam hilh Kha Siangtho. Siama ciang a ban zo zo. Thuman lam hilh Kha Siangtho. A ngai mahmah khutbetna pian pahtawi ni a guai. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. A vaikhak mah bangin Jerusalem ah ngak ni 10 sung. Bang ngak? Kha Siangtho. Kha Siangtho hong tunte bang sem ding? Lungdamna thu gen ding. Lungdamna thu a umte bangci ding? Tui phum ding. Lungdam tua Kha Siangtho ngakte tua bang tung ding? Kha Siangtho tung ding. Ni 10 ngak. Jesu zuau lo a kamciam, Kha Siangtho huihpi nung bangin hong tuaksuk. Meikuang tawh hong kibang, leiteng kikhen. Amau deih bang pau thei nawn lo. Kha Siangtho hong tungsuk a, meikuang tawh kibang leite kikhen a, amaute kam tuamin pau hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua kamtuam pau pen Korin masa a lian 14 a neu 2 ah kuamah in thei lo hi, ci a ve. Tua khit teh Peter zu dingto a ama kam a a gen. Tua lai a kikhawm gam 10 le gam 5 kimte amau pau tek a zai ci pen kamtuam hi lo tua pen. Ama kam tawh a sermon a dangte amau kam tek tawh za. Kamtuam nialte pen gawm ai cianga buai maimai na ve. Tua pen ama kam tawh a sermon pen amau pau tek tawh za in tua pen kamtuam hi lo. Tua mah Kha Siangtho a ngah khit takteh a leite uh kikhen a kamtuam in pau ci pen kuamah in thei lo, tua pen Kha Siangtho ngah kamtuam pau. Gawm kei o, kibang lo hi. Topa a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Inntekte zah man hawm thawh ngei ken zong maw ka hun. A ngaiten zong hawm thawh ding Topan thupha hong pia ta hen. Hong dingto ta. Jesu vaikhak khempeuhte Kha Siangtho hilh ahih ciangah a kipan ding hi ta. Hong dingto tak ciangin amah bek ding lo, Peter zu bek ding lo, a dang 11 tawh, te din pia man 12 ding. 12 lo tawh Jesu in pawlpi phut sawm lo. Israelte zong 12 tungtawn a minam teel. Nungzui i cih zong Mate lian 10 a neu 1 pan 4 i sim takteh 12 tungtawn man nungzui teel. Pentecost in a pawlpi a phuhte 12 tungtawn in a pawlpi lam Topan 12 zang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hong dingto Peter. Singlamteh tungah na thah uh Jesu pen Gumpa le Topa suak khin zo hi. Kawk phei pah tua le a kikhawmte 3000 kituiphum ci leng a kikhawm a tam dan dim a tawh a kituiphum lo tam zaw lai dik ci leng. Lawm pen kha tawh kidim luai cia vei lua, amah ut thu gen hi lo. Jesu vaikhak teng banga gen kul cia. Thawhkik lung, singlamteh thu, lungdamna thu a gen tak ciang a za mite i lungsim vuh bangin na hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Leitung thu tawh kilungdamsak pen kikhop sung kikhom. Kha Siangtho lawnna taktak a mawh kisik kik a, a kitamzan i kikhel lungdamna pen tu bek lo a tawntungin kikhom. Tua ahih manin sanggam u le nau tuni-in Peter zuh, sawltakte thugen, Kha Siangtho na sem ahih manin Jesu gumpa honpa in sangin lungdamna thu um in, amaute a mawhna uh kiphawk in, a lungsim uh kitamzan hi. Tuni-in fundamental doctrine number 1, aw lungdamna thu um a, aw singlamteh thu um a, Jesu i up takteh mimawh i lam kiphawk in, i khelh lam kiphawk in, Jesu zuanin Jesu singlamteh zot theihna pen, tua pen mawh kisikkikna hi. Tua mawh kisikkikna nei kim dingin, Jesu a zuan kim dingin, tuni tu hun a kipat thawhkik pawi a zang khempeuh Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Hui. Mittui luang ziahziah, naptuite tang zo lo kitamzan. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muh cilna ka lungsung van gik teng bei khin lungdam lua. Bangci tun gamtat ding ci-a Peter zuh le a dang sawltakte dong. Tulai sipikate leh hehpihna tawh gupna na ngah zo hi. Vantungah na min kikhum zo hi. Upna tawh gupna na ngah zo hi ci-a tua bangah gen phei ding ve. Na thugen dan kidawng. Sawltakte tawh kibang hi a. Sawltakte in bangci Jesu in Jerusalem pan mawh kisik kik teh kimaisakna ka min tawh kipan ding a cih pen mangngilh lo a ciangah Peter zu in bangci, na mawhna uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua bang na hih uh leh Kha Siangtho na ngah ding uh hi. I vekpi in Kha Siangtho muakin khut beng ziahziah ni ei guai. Singlamteh thu, lungdamna thu a um mite i up masak penpen a kigelhna tua Lai Siangtho hi tun tua. Amaute Jesu umin mawhna kisik kik uh a, Jesu min tawh tui kiphumin Kha Siangtho ngahin mi 3000 pha hi ci-in ah Sawltak a lian 2:41 ah i mu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Khat in thu hong dong in ah, Sia Go Deih, nang Jesu thupi sa zaw maw, Peter thupi sa zaw hong ci. Bang hang maw ka cih leh, Jesu in Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tuisuah na phum un ci-in sawl a, vaikhak a, Peter zu in Jesu min tawh tui kiphum in ci-a sawl a, tua ciangah nang Peter zu thupi sa zaw maw, Jesu ci hong teelsak a. Nang teel masa uh ka cih leh ken Jesu thupi sa zaw hong ci. Tua leh ken tun dawng ning aw. Jesu in Pa, Ta, Kha tawh na phum un ci loin, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh, Kha Siangtho hong tun teng hilh ding ci ahih teh, Pa min min nei man Jesu, Tapa min min nei manin Jesu, Kha Siangtho min Jesu ahih ciangah a min thei a, a min tawh Peter zu in phum ahih manin, Jesu thupi ahih manin, Jesu sawl bang Peter zu in a gen a, sawltakte in a tui phum hi. Khut beng ni ei. Lalpa Isua hming fakin om rawh se. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu min tawh tui phum un ci-a a gen Peter zu a gen laitakin a kiangah Mate ding hi ei. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah phum un ci-a a gelh Mate a kiangah ding hi ei. A kiangah Luka doctor zong ding hi ei. Andrew zong ding hi ei. Johan zong ding. A vekin 12. Judah sia ka zoh pen pulsi ai gam ahih manin, ama tang mathian si kiteel a, 12 in dinpih sitset a, Peter zu gen pen a dangten zong man hi ci-in dinpih uh a, nakpi tak amen pia man a gen Peter zu gen, aman a gen a vekun a vek uh a gen ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Sawltakte hih zah in bang hanga lawhcing hiam cih leh amau kidinpih. Ei bel en i gen loh nin lusuk sawm pah. En i gen nin lah thang mahmah. En i gen kei leh a lem zongin lusuk sawm pah. Thungaih kidinpih sawm lo. Praise and worship seh leng akpi hang mahmah bang kei. Tawn laklak lawp mahmah. Seh kei leng a zing tak cianga a nawl khatah la zong sa nuam lo hi cia, akpul di mahmah bang leuleu. Siate upaten tua dan om le na seh vet kei vo. A zat tak vet lo khangno hi. Pasal a zong numei a zong. Aman a zat te lah lawp mahmah. Aman a zat loh te lah kun in kun, kun, kha kun, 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 kun. Picing lo la mahmah tua bang kha. Sawltakte kidinpih, Topa minthanna ngah ta hen. Sanggampa pen praise and worship nasep mahmah in Sia Samuel in Topa mizat mahmah khat in maliang taisan i na mel tun mu pan ka ve. Ya, a lawmpa tawh. Kha la tawh zom thei na uh cia ken tuang phat ka ve. Na siam mahmah, na siat mahmah hong kha la tawh zom thei kei le cin uh. Bel kai khe di veng. Pilna tawh la sa ding, kha tawh sa thei ding lamakaite Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua khit tak ciangin ah Samaria ah lungdamna thu genin, Jesu singlamteh thu genin, si kivui thokik lungdamna thu genin, a um mite pen Jesu min tawh tuiphum hi ci-in ah Sawltak a lian 8, 12 pan 16 ah i mu hi. Ahi zong Kha Siangtho baptaina ngah lo a, tua lungdamna thugen speaker pan la, mite tua khut ngan thu ngen la Kha Siangtho baptaina ngah thei lo, tua talent vangliatna nei lo ahih manin Jerusalem ah om sawltakte kikumin Peter le Johan sawl uh a, tua thu mah Jesu min tawh kituiphumsate tua khut ngan thu a ngen le Kha Siangtho ngah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Samaria-te zong Pentecost in a Jesu phuh pawlpi din niam mah tawh kibang lian a updan uh. Tua khit tak ciang Gentile-te kiangah Sawltak a lian 10 a neu 1 pan 4, tua Cornelia-te innkuan in Pasian umin thu ngen den in citpiakna hat in a thungetna Pasian dawng hi ci-in a lian 10 a neu 1 pan 5 i mu hi. Ahi zongin vangam lut nading tui le kha tawh suahkikna nei nai lo ahih manin vantungmi in Peter zu sawl hi. Peter zu a sawl takte a tomin gen leng, Peter zu in lungdamna thu genin singlamteh thu gupkhiatna thu a gen takte, thugen a zate thungetsak kul loin Gentile-te tua Kha Siangtho hong tung hi. Kamtuam in pau ziahziah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Judah-te in Pentecost hi dingin Kha Siangtho baptaina ngah a kamtuam paute in, hih Gentile-te eite mah bang Kha Siangtho ngah hi a ci lamdang sa mahmah hi ci. Kha Siangtho ngah thei ding tuat lo Gentile-te ui om ci uh ahih ciangin ei bel a ngah dia kilawm mel hoih tata in ngah loin a pong pha lo tata in ngah zaw thei ve kha baptaina maw. Bang hang hiam cih leh a kipilsak pian, a kihoihsak piante a kingiamkhiat haksa sa ciang Kha Siangtho ngah di baih khol lo tua pa maw. Tulai pen lawm kingaiten ngah baih hi ci ve. Bang hang hiam amau maizum lo kilen langlang kawikawi uh ahih ciangin. Tua ciang a nih a ngah khawm lianlian hi ci mawk e. Kha Siangtho baptaina a ngah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih man Pentecost in a Jesu phuh pawlpi ni a updan le Samaria-te updan le Gentile-te updan zong kibang sitset hi. A Lai Siangtho sim aw. Tangthu hi lo hi a, tun zong kigelh lai hi. Paul hong piangthak ci pak ni, tom gen nuam i cia. Efesa lian 19 neu 1 pan 6 i sim tak ciangin, tua Apollos tungtawna singlamteh thu, lungdamna thu mah Jesu a umsa mite pen kituiphum khin uh hi. Ahi zong a kituiphumna uh pen Jesu min pha lo hi. Jesu min pha lo ahih manin Paul in a neu 5, 19, Sawltak lian 19 a neu 5, Jesu min tawh tuiphum kik hi. Jesu min tawh na kituiphum nai kei leh kiphum kik hamtang o. Pa, Ta, Kha cih min hi lo hi. A min Jesu hi. A min ah vangliatna om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kituiphumna ah vangliatna om hi lo hi. Kituiphumna ah mawhmaina om hi lo hi. Kituiphumna ah gupna ngahna om lo hi lo hi. Jesu min vanglian in mawhmaina gupna ngahna min, a min tawh na kituiphum teh tua in vang nei bek hi. Tua in a min thupi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua lungdamna thu um a te Paul in hong tuiphum a, ahi zong kha baptaina ngah nai lo man thu ngetsakin, khut ngan thu a ngetsak leh Kha Siangtho ngan kamtuam pau uh a, tua mite a kisimte 12 pha hi ci-in Sawltak lian 19 neu 1 pan 6 ah i mu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Pentecost ni-a pawlpi ding i cih pen Mate 16 a neu 18, 19. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding ci. Lam nai lo. Pentecost ni-in lam a, tua Pentecost ni-in a lam pawlpi pen singlamteh thu a um, lungdamna thu a um te Jesu min tawh kituiphum in Kha Siangtho ngan kamtuam pau uh a, tua Jerusalem khua Judah mite ci pak ni, a zaw deuh in, minam dang zong kihel in a, tua khit takteh Samaria te zong lungdamna thu um, Jesu min tawh kituiphum Kha Siangtho ngah uh a, Gentile te zong lungdamna thu um in Kha Siangtho ngah in Jesu min tawh kituiphum uh a, Efesa te zong lungdamna thu um in Jesu min tawh kituiphum Kha Siangtho ngah uh a, tua ahih man Paul in laikhak in Efesa lian 4 a neu 5, Topa khat, upna khat, tuiphumna khat bek a zangkhawm i hi. Topa minthanna ngah ta hen. A ngeih mahmah khutbetna khat vei, tua tawh Jesu phat ni. A taktakin maw tuni-in u le naute i thubulphuh pen singlamteh thu in a um lote a ding haina hi ci a ve. Singlamteh thu in gupna a ngahte a ding vangliatna hi a, a um lote a ding haina hi ci. Singlamteh thu a um mite, lungdamna thu a um mite Jesu min tawh kituiphum hi. Singlamteh thu, lungdamna thu a um, Jesu a um mite Jesu Kha Siangtho ngah uh hi. Tua ahih man tua pen singlamteh tawh hong piak hong letsong hi a, hehpihna tawh hong piak hi a, um a na san a leh nang zong hehpihna tawh gupna na ngah ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Inntekte thubulphuh pen Pasian gam le ama dikna zong masa in ci. Tua leh Pasian gam i cih pen note sungah om hi ci a, vantung gam i tun nading Pasian gamah i om photphot kul hi. Tua Pasian gamah i om nadingin Jesu lungdamna thu, gupkhiatna thu um a, Jesu min tawh kituiphum a Kha Siangtho i neih pen, tua pen Pasian gam le a dikna zon masakna tua hi. Piakkhiatna le sepkhiatna i cihte pen Khristian nuntakna hi. Jesu i neih khitte ahi. Tua ahih man a gam mi na hih nadingin, ama midik na hih theih nadingin, tunin sanggam u le naute, hih thawhkik pawi i simna hangin i manphat theih nadingin singlamteh thu um ni. Lungdamna thu um ni. Jesu thu um ni. Jesu in singlamteh thu, lungdamna thu ni 40 vaikhak a, aw, Jerusalem pan kipan un, Kha Siangtho ngak un, Jerusalem pan kipan un ci a, Jerusalem pan a kipan sawltakte, lungdamna thu a um tite Jesu min tawh tui kiphum a Kha Siangtho ngah a. Tua ahih manin hih pen Topa khat, upna khat, tuiphumna khat bek ci ahih manin Pentecost ni pan mangmuhna kikal upna tuamtuam om het lo hi. Tuiphumna zong a tuamtuam om lo hi. Sandan a tuamtuam om lo hi. Singlamteh panin kipat pen upna khat bek hi. Singlamteh pan tuiphumna khat bek hi. Singlamteh panin ah lampi khat bek hi. No pawl ko pawl cih bei dinga thangvan laitual lengkhawm ding aw e. Bang hanga Jesu singlamteh pawlpi a din, sawltakte hun lai Topa khat upna khat tuiphumna khat bek hi a. Bang hanga tu hunte upna tampi om maw? Bang hanga Topa tampi om maw? Bang hanga sandan tampi om, khat le khat kinial? Lai Siangtho ah tua bang om lo hi. Sanggam u le naute, singlamteh thu tel leng ut ing. Singlamteh thu tel leng ut ing. Singlamteh mai-in Israelte bek Pasian teel mah taleh, singlamteh khit takteh Israel mi cih om lo, Gentile mi cih om lo, numei pasal om lo. Singlamteh tungah hong gawm a, Topa khat, upna khat, tuiphumna khat ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. I biakinn a tuamtuam ahi phial zongin i updan a kibang ding ahi. Khristiante, Lai Siangtho a zangte, i kituiphum dan a kibang ding ahi. I sandan a kibang ding ahi. Sandan tuamtuam a om thei ding hi lo hi. Tua ahih manin i updan tuamtuam, sandan tuamtuam, tuiphum dan tuamtuam a om manin kipumkhat zah ding, Khristiante kipumkhat loin kinial lo ding pipi khawng kinial in a, tua hanga ki-it ding pipi khawng ki-it loin, a kingai lo, kingai ding pipi khawng kingai lo. Singlamteh thu i cih tua bang hi het lo hi guai. Tua bang hi het lo hi. En vo, Judahte pianthak dan le Samariate, Gentile-te a vekin kibang hi. A bang hanga hi ci gawp hi a leitung mite? Thu um mite a bang hanga hi ci gawp hi a? Sanggam u le nau, tuni-in ka gen nop thu in, singlamteh thu i cih pen gawm cihna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in kei hoihsak le ka deihdan thu gen lo hi. Kong pai pat tungah kipat in a, a nitak masa ni-in sisan thu, Jesu sisan manphatna gen hi hang. Zani pen kivui i manphatna gen hi hang. Tuni thawhkikna lo hi thei lo hi, thawhkikna in hong gum hi cih thu gen bek hi loin, si kivui thokik i gawm a, si tui kha singlamteh thu i gawm a, tua singlamteh thu ni 40, lungdamna thu ni 40 vaikhak in a kipat ni Jerusalem pan a kipat tua upna i gen a. Malaysia om khempeuhte aw sanggam, leitung a om khempeuhte aw, singlamteh thu, lungdamna thu, Pentecost ni a ding pawlpi pan kipat rapture kikal, Topa khat, upna khat, tuiphumna khat, tua bekah a umkhawm ding hi. A ngai khempeuhte, hih thawhkik pawi i zatna hangin singlamteh in hong gawm hi cih a telkim dingin, a umkim dingin Topa in i tanciat ding thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam.